Setelah dilakukan pembongkaran reklame baliho bando di sepanjang Jalan A Yani Banjarmasin, maka polemik antar Pemko Banjarmasin dengan pengusaha advertising pemilik baliho semakin mencuat. Bahkan pengusaha advertising mengklaim sudah menyetorkan duit pajak reklame yang sudah dibongkar tersebut. Setelah dilakukan pembongkaran reklame baliho bando di sepanjang Jalan Ahmad Yani Banjarmasin, maka polemik antara pemerintah Kota Banjarmasin dengan pengusaha advertising pemilik baliho semakin mencuat. Bahkan pengusaha advertising mengklaim sudah menyetorkan duit pajak reklame yang sudah dibongkar tersebut. Pengusaha advertising pun mengaku terus membayar pajak meskipun izin reklame baliho bando sudah kada diperpanjang sejak 2018 lalu. Kepala Bakuda Banjarmasin, Subhan Nuryaumi, wayah ditakoni Prima TV, kamarian Rabu 1 Juli 2020 mengakui bila pengusaha advertising ada menyetorkan pajak reklame nang nilainya ratusan juta rupiah, namun duitnya sudah dikembalikan sekitar 3 hari nang lalu. Menurut Subhan Nuryaumi, setoran pajak dari pengusaha advertising nilainya sekitar 200 jutaan rupiah tersebut kada masuk melalui Bakuda, namun langsung ke rekening bank kas daerah. Sehingga penyetoran pajak oleh pengusaha advertising ini kada sesuai dengan prosedur atau mekanisme, maka kada bisa diakui sebagai pendapatan asli daerah. Pajak yang dibayarkan oleh pengusaha tersebut hanyalah titipan. Subhan Nuryaumi menjelaskan untuk bisa membayar pajak reklame baliho bando, pengusaha harus mengurus perizinannya terlebih dahulu ke Dinas Penanaman Modal wan Pelayanan Terpadu Satu Pintu Banjarmasin. Setelah mendapatkan izin, DPMPTSP akan mengeluarkan surat rekomendasi ke Bakuda Banjarmasin, kemudian akan dihitung pajak disertai dengan surat penetapan pajak daerah. Mendasar mereka melakukan setoran itu kada melalui ke kami gitu kan. Nah, mungkin mereka langsung setor Ke mana? Ke bank, ke kas daerah kita. Nah, itu kada ada melalui mekanisme penetapan dari kami. Nah, maka kami titipakan dulu tuh kan di anu, di penerimaan lain-lain karena mekanisme prosedur penghitungan pajak reklame itu kadada dari kami mengeluarkan ketetapannya. Nah, jadi itu mungkin hanya sebagai titipan. Nah, tapi sebenarnya kan mekanismenya harus mengajukan perizinan dulu, permohonan perizinan jika memenuhi syarat. Nah, maka pihak PMPTSP membuatkan apa ngarannya, rekomendasi ke kami. Nah, setelah itu kami hitungkan pajaknya. Nah, itu selama ini kada ada. Nah, mungkin yang disampaikan tadi itu bahwa dari pihak reklame ada menyetorkan, ya. Menyetorkan mungkin ada tuh ke kasda, nah, cuman tanpa perhitungan dari kami. Sementara itu, Bakuda Banjarmasin telah mengembalikan pajak reklame bando sekitar 400 juta rupiah tahun sebelumnya, sedangkan tahun 2020 ini dikembalikan sebesar 200 juta rupiah.